Ha tinguha han gobyerno nga masiguro an kalidad ngan maupay nga pag-implementar han mga proyekto han komunidad, an Department of Interior and Local Government Eastern Samar, kaupod an mga representante tikang ha Regional Office 8, in nakipagsumpayan ha National Inspectorate Team para han usa nga site inspection ha probinsya hini nga bulan han Abril. An nasabi nga inspeksyon in nakapokus ha mga proyekto ha ilarom han Local Government Support Fund, Support to the Barangay Development Program para han fiscal year 2024, ngan han SBDP and Program Appropriations 2024. Ini nga mga proyekto in gindisenyo agod maghatag hin direkta nga serbisyo ngan pag-uswag ha mga komunidad nga daan na nakakaeksperyensya hin kakulangan ha imprastruktura ngan serbisyo publiko. Antes bumisita ha mga site, an bug-os nga team in nag-courtesy call kan Governor Ralph Vincent Evardone. Ini nga pagkirigta in nagserbi nga higayon agod paghimangrawan an mga priority programs han probinsya, ngan kon paunan-on mas mapapaupay an kolaborasyon han national nga ahensya ngan han lokal nga pamunuan. Upod an mga nanguna hini nga aktibidad, hira Office of Project Development Services Assistant Director ngan Localization of Executive Order Number 70 Project Management Office Head Rene Valera, Project Evaluation Officer 3 Catherine Joy Leon, Joint Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict 8 Desk Officer National Secretariat Keen Baraga, Benedict Porteliano, PDMU Chief Engineer Benjamin Gabriel Dadula Jr., PEO 3 Maria Meta D. Abuga, OIC Provincial Director Engineer Jesus Jeremy D. Bagares, PPDMU Team Leader Engineer Saidi C. Almuela, ngan Engineer Randy G. Abayan. Dida han Abril 14, tuig 2026, syahan nga ginbisita han team an bungto han Oras, kaupod hira Municipal Mayor Roy C. Ador, ngan an Municipal Engineering Office. Gin-usisa han team an upat nga dagko nga proyekto. Una amo an Barangay Cagdini, kon diin makikita an construction han Level 2 potable water supply system, agod masiguro an malinis nga tubig para han mga pamilya. Ikaduha amo an Barangay Cadian, nga nakatutok ha pagpaupay han bag-o nga school building para han mas maupay nga edukasyon han mga kabataan. Ngan an Barangay Alang-alang, kon diin duduha nga proyekto an ginbisita. Syahan amo an pagtukod han health station ngan an pag-abri ngan pag-concreting han farm to market road nga dako an bulig han mga parag-uma. Dida naman han Abril 15, tuig 2026, diniretso an grupo ha bungto han Maslog, kaupod hi OIC Municipal Mayor Zacarias C. Santiago, ngan iba pa nga mga opisyales han LGU. Gin-inspeksyon an Phase 1 ngan Phase 2 han farm to market road han Barangay Tangbo ngan Barangay Tugas. Ini nga mga kalsada in ginlalauman nga magpapadali han pagbiyahe han mga produkto tikang ha uma ngadto ha bungto, ngan magiging susi agod maibanan an gasto han mga residente ha transportasyon. An nasabi nga inspeksyon in kabahin han padayon nga monitoring han DILG agod masiguro nga an ngatanan nga SBDP projects in gindudumara subay han husto nga guidelines, standards, ngan specifications. Pinaagi hini, masisiguro nga an mga proyekto in mapapatuman. Tuyo hini nga mapatuman an mas maupay nga transportasyon, mapakusog an lokal nga ekonomiya, ngan magkamay-ada hin inklusibo nga pag-uswag ha mga barangay ha Eastern Samar. Tikang diri ha syudad han Borongan, Julius Gilbert Malien, Eastern Samar News Service.